Puila phuru bahai khe hamya kwlai? Ang da? Khi masa oi wngo. Khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng tini oro phai sokphaikha je khoroksa bwrwichwk chukya, bo tini saichung bini sajla khoroksa bai tongjao. Oboni bisingo se, tongmani bisingo se bini tini nok huk, nok kisi misi khe tongwi tongmani. O nok soni se tini watwi nobar phaiwi bini nok twiyo buya hapungo buya wngwi thangkha. Belai kheno uana wngwi sinchaja tini Tiprasarok baksa baksa tini mo hai khe tongna nangwi tongkho, je aswk khe chukya biyal khe tongna nangwi tongkho. Tini o nok huk tongmani soni se bini nobar bai watwi wawi kunu phano kwrwi kha tabuk swk jora twi. Hinkhe phaidi chwng bono thaisa thainwi bini bisingtwi swngwi nailainai. Tini o nok rok tangwi baima kwlai kha, o tin rok tang khe kokmani kwlai kha, abono chwng tini bono thaisa thainwi swngmani bisingtwi chwng sawi malainai. Hai khe yong nini o nok rok tini tang khe baina nangkha, tamni bagwi o nok tini omo hai position wngna nangkha? Kisa srai srai sai khna boni chini nobar, nobar rok watwi rok phainai baio. A dino nobar watwi phainani ja hor hai wngwi tongo, salno hor hai wngwi tongkha. Hwnkhe salno hor hai wng tongkha, tini le juda no omo le mar no wngnai hai hinwi ma tongkha ta. Hwnkhe olo kubui kubui no phaikha no ahaino kwlwi saui. Hwnkhe tobo ani bwsabo sajla khoroksa tongjama bo, bobo hamya no wngwi tongjao. Hamya wngwi tongjamani bisingo bo o bairanda kariui thwi tongjamani abo tin nok rok, aborok suduno bebak no uri thangbaikha, bebak no uri thangbaikha nok, bebak no bera rok kakbaiwi a gana o tongmani buphang rok suduno bebak bai thangbaikha, hwnkhe ba o buphang rok baiwi sincherepjakha hwnkhe bo thwi se thangjao. Olo sagori kwrwi khwlainai o nok bebak baibaikha, o bo thumani nok ekjaya bebak no bai thangbaikha. Sagori kwrwi khwlainai bo lengta khaso bo bini baini nogo khachigwi sogwi ya se. O watwi aphuru khe norok biyango, norok aphuru nok bisingo no da na bo jaga o? Ang hwnkhe a watwi phainani bisingo no ang a watwi kisa wai tongphuru no ang khe bwsani nogo ma thangkha. Bwsani nogo. Nini bwsa khe bo jaga o aphuru? Hwnkhe bwsani, ani bwsa hwnkhe ko nogo koro bo thwi tongjago ta. O nogo ta? O bairanda o? O nok nuk bebak no tongmani, ang tongmani nok nuk bai baiwi o tin tan bebak no uri thangbai se bo bachaui kharjajao. Tai bo phaikha buphang, yangni buphang bai baikha. Ganani buphang rok bai bai ya ko bainai. Abono takhuk chong bukhuk chong no ang koi sajao. Hwnkhe norok ba ano khairogwi norok ba mungsa swk rok ano chubachu rok kisa swk ano ba khlai rok rwjana da. Mungsa phano kwrwi khe ani nok nukhungo bebak no. Ri bo kisi nini kamchwlwi bebak no joto ri bebak no nok huk swk kwrwi hwnkha hwnkhe ba bebak. Nini ri khe biyang thangkha? Ri rok bebak no kobon baikha. A ri rok no nwng khe naitukha? Naitukha, hwnkhe naitugwi baksa mankha, baksa manliya wngkha, baksa kisi wngkha, obo hai wngkha ta. Hwnkhe abono nong nang koi sajao bebak no ani nok huk bwsa khoroksa tongjama o sajla bo hamjaya. Nini bwsa tamo? Bini bo khimang khimang no tongo. Khimang khimang no tongo. Uko tamjani bo o piles ni bithi rok hwnwi ba ang bithi burai cha rwjakha, kha rwjakha. Ang bo mokol rok bo nukmani kom rok wngkha tabuk. Ani sori bo jui chajakya hamjaya no. Emni nwng nukhungo tamo khe choli tong, nini logi song tira tong ba? Kwrwi. Hwnkhe nwng tamo khe choli tong, tamo khe chawi tong tini nwng? Kwrwi, ani logi song borok kwrwi bo bwsai chikon chikon phuru no. Buphani rubrongo sudu siya, a jorao no bupha khibi kwlangkha thwikya ta, hwnkhe thwimani aboni pore yagulo ang kosto kheno pusiwi bongno charwui tonjakha. Nini bwsa koi jona? Tin jona. Tin jona. Bwrwi koi jona, chwla koi jona? Bwrwi mangnwi, chwla mangnwi. O, bwrwi mangnwi, chwla masa, ani bwsa. Bwrwi mangnwi, chwla masa. Hwnkhe o tabuk hamya hwnnai khe chwla da bwrwi? Chwla. Bo hamya wngmani khe sal bwswk wngkha ba bwswk balok kha? Balok laikha. Ani jora twi hinkhe to jan pran thangwi ang naijakha, bono khlaijakha. Hinkhe tabuk o khima rok, akuma rokni hinkhe tobo je ani yakchukma jora twi ang bono bithi burai charwi khlai naimani hamya. Hwnkhe nini bwsa tabuk biyang thangkha, nini bwsa khe nogo da na bo jaga o? Nogo no o kubo thwi tongjak kha ta. Haino nok rok kaphikna su jaga kwrwi hai, haino ligi sigi mwnam swnam bui ana char wngjagwi tongbai kha. Nini nogo? Obo hai, ani nogo. Hwnkhe abono ang khe ba. Hwnkhe nini bwsa kok rok sai manya da? Aswk kok rokno bo aswk sai manjaliya. Hwnkhe chwng tabuk bo bai kok sai khe bo soro sano? Ahaino sapano bisi kaham khe sai manglak ta bo. Phadi hwnkhe chwng thangwi nailainai, nwng sari jamano nini bwsa bai kok. Sada sano sa saglak ang bo. Phadi hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, hwnkhe norok khwnai mankha na je bini nok huk bo tini nobar watwi bai bai thangkha. Hwnkhe aboni bisingo se bini sajla khoroksa tongma bo tini bini sajla chwrai phaljini simi no sak hamya ba kobor. Kobor no hwnsinai ble. 6, 7 jora poriwi bo hamya wngjak. 6, 7 jora poriwi hamya wngmani tabuk swk jora bo hamya kho ba khasiya hai khe tongwi tongkho. Bini umor bwswk wngkha, bini boyos bwswk wngkha? Bini boyos de, oko wngkha 20-25 bosor wngkha. 20-25 bosor wngkha. Hwnkhe bo jephuru 6, 7 ni simi no pori tongphuru simi no bo mo hai wngmani tabuk swk jora se bo omo hai no omo hai hai da. Oh, hwnkhe phaidi khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng bo bai kok salai nailainai, o, iko bo nung khna, phadi, chwng bo bai thangwi thaisa thaini kok salainai, bini bisingtwi bo tamo sai mano phadi. Phadi, yong. Kok ta khaidi. Phaidi, yong. Yong, phaidi. Tungwi kok sa phaidi. Phadi, yong. Phadi, yong. Yang basari, yang basari. Yang bo yang phadi, oro phadi, oro. Nwng tamo wng? Ang da. Ne. Hamya wngo ko lumo. Hamya wngo lumo. Hamya kho da? O, nwng hamya wngmani bwswk balok kha? Balok kha, 3-4 bosor wngkha. 3-4 bosor, taibo 3-4 bosor wngkha. Hwnkhe nwng omo hai wngmani tamo bomo hai khe hamya wng? Puila phuru rogo bahai khe wng? Puila phuru bahai khe hamya kwlai? Ang da? Khi masa oi wngo. Khwnadi. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Khi masa oi se bo hamya kwlai phu. Khi masa ma thake hamya kwlai mani. Mo samliya. Tabo se jora twi nwng hamya kho. Hwnkhe nwng oino jaga rogo doctor rogo thangwi twi naijak kha? Doctor thangwi naijak. Khi sawi kwpa kha ta, kwpa oi ne ham kha ta. O, yang phaigo de. Ang bo latrine se khlaijak. O, khapangni takhuk tei bukhuk song. Bo tabuk chwng khwnai mankha, bini khuk tei chwng sawi mankha. Hai nang kapak ngano kok sakha ta. Tongo de yong. Bo hamya kwlai mani khi masa o se hamya kwlai hwnwi sao. Obo belai kheno mwnwi kothok bo wngwi thangkha, wana wngwi sinjajak khapangni takhuk tei bukhuk song. Hai khe yong yang phadi. Bo to je sao khi masa o se hamya kwlai hwnwi. Abo nwng bwswk jora twi kubui? Khi masa oi bo hamya wng na tamo? Chwng to bini khuk twi bo to sai khna. Bo khi masa oi hamya wngo hwnwi hwnmani a kok hwnkhe omo hai se. Bo o nugo lungbai kheto bwkhak musuk digira rwmani nahana thangwi bo aphuru ni simi no hamya wngmani, bo atomsa mwtai hamya rok nukkhuna ta, hamya nugwi bo aphuru ni simi bwkha torsawi phainai. Kirijagwi bo aphuru hamya wnglaimani, aphuru ni simi tai sacha sari lailiya. Hwnkhe bo haino warak warak rok mwnwiyano, kok kobor kobor athar pathar rok kok sawano, omo hai rok wngwi tongjago. Hwnkhe omo hai rok khe bo tongo hwnkhe ba. Bo kwrak kaijak kha? Kaiya kho, hwnkhe bono kainani somoi din suduno se bono bini jora se rwliya bono. Boni porina bo jora rwliya, bini kainani bornani somoi jora bo bono rwliya. Hwnkhe bo iko omo hai kheno, "O hamkha hwnkhe ba ang kainani bornani," hwnwi tongjata. Hwnkhe omo hai mang se hamya wngwi tongjao hwnkhe ang buphuru bono kaham khe swnam chinai ba. Hwnkhe bo tabuk se jora twi kaijakya kho, bo omo hai khe mang chwraini simi hamya wng mang mang tabuk se jora twi bini umor 25 bosor wngwi thangkha. Cha solok chani simi wng laimani hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk se porjonto bo hamya kho, haino belai na. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song. Mo hai nukhungo chubaya hwnkhe tai norok bo jaga chubanai. Chini kha kaham Tiprasa maya gwnang tongwi tongo ba tabuk neta rok. Norok khwnai mankha na, vote gana phuru simi je neta rok je nok kwrwi no, huk kwrwi no, nok rwnai, chukya family no chubanai hinwi sai tongma rok nugwi tongo norok swrai swrai. Hwnkhe tini bo jaga o sanai rok biyang thangkha. O je nok huk kwrwi no rwnai, chukya family no tini chubanai hinwi sanai rok, borok tini bo jaga thangkha. Tini mo hai family no, tini bini bwsa bo hamya. Chwng norok nugwi mankha na, tini bini bwsa obosoi o jaga norok nai, tini khi masa oi se bo hamya kwlai hinwi sao. Belai kheno wana wngwi sinjajak. Hinkhe mo hai borokno chubaya khe norok tei bo bono hai borokno chubanai. Naidi bini nok, phaidi chwng thanglainai. Phaidi yo. Phaidi khapangni jaga tei bini nok ekdom kono phone se kwrwi kha. Tongnani jaga son se kwrwi kha borok. Aswk mo hai wngwi thangkha. Tini o nogo, o nogo no borok tongwi, o nogo no songwi chawi tongmani. Tini o nok se tini nobar watwi bai bai thangkha hinkhe borok le saboni nogo tongnai? O nogo no thuo, o nogo no chao ang, ganti bo khlai manjaya ang. Oro no ani nok kotor, omo no ani ganti. Hinkhe nwng tabuk je tongwi tongmani hinkhe saboni nogo tong? Hinkhe tabuk khe ani bwsani nogo no ang ma tongra si, nwng oro tongra sidi, o nok rok huk rok swnamwi kano nini nogo nwng tongdi hai hinwi ani bwsa hinwi hinwi jaka ta. Hinkhe watwi tantwi wngwi tong, hinkhe tongnani ekbare se kwrwi kha ani nok, hinkhe ba hai wngwi ani bwsa tobo khairogwi bo hamjaka ta, nwng hai khe phano tongjagra di hinwi. Hinkhe o room khe tamo? Oro khe tamo tongmani? Omo hinkhe o hamya borokno no ma tonjao ang. O hamya borokno o jaga no ma tonjakha. O hamya borokno oro no ma tono. Hinkhe nwng nini o nok je baimani? Oro kuno neta ba MLA chini nokni oro ni to Golaghati, 17 nong Golaghati constitution ni to MLA oro ko Manob Debbarma wngna. Bo o jaga phai waisa phano tini naiphaikha norokno, norokno tini bahai tong, bahai cha. Phaigo de, sabo nwng bini bwsa da? Yang phadi, kok saphai di. Hinkhe nokno tira naiphaikha je o jaga ni local neta tongnai rok. Hinkhe chini oro ni local ni neta rok hinkhe Phadi, yang phadi. Aswk borok le oro phaiya ba, hinkhe uku no gana ni abo ani jetha abo naiphaikha, hinkhe naiphai. Bo tamni jetha tam khai? Bo nuko o no tongo, Tipra Motha o no tongo. Leader rok no bo himwi tongo. Hinkhe bo tamo saphaikha nokno je nok rok rwnai rok hinwi sera sa? Bo hai rok to, emne nok to rwnai hinwi saya ko to, bo photo bui nai talang kha, omo hai ta. Photo rok bui talang kha. Hinkhe to bo rwnai hinwi saya ko na. Omo bo talang mani bwswk balok kha, sal bwswk wngkha. Tabuk se jora tini norok je dino watwi phaio, bai man dino talang kha. Hinkhe aboni pore norokno kunu thaisa thaini kok rok bo tira swng paikha. Yang phadi. Yang phadi ne. Hinkhe je tabuk to chini 17 nong Jonmanjoy Nagar Pekwar ni wngwi chini candidate chini Tipra Mothani wngwi tabuk yo aroni vote kwplai wngwi thangkha Gita Debbarma. Hinkhe borok phai nokno tira naiphaikha je bo vote paimani pore phano nokni o nok rokno phaiwi nok rok bahai khe tong bahai khe cha abo hai rok borok naiphaiya kho da? Hinkhe norok je chini bisingtwi norok bongno tamni kok kwcharnani muchung je nokni nok nukhungni twi. Nukhungni ta je o MLA bachanai rok, o Gita Rani song ta, tabuk chini madam Gita Rani no. Bongno omo hai no rokno no naikolnani nango. Am bagwi no koijago ta bongno. Hinkhe mane norok nok kaisa sano borokno hai da? Sorkarni hai khe? Ang ko tabuk nok bo bai thangkha hinkhe je tongmani omo bo. Emne o nok baimani sal bwswk wngkha je nobar watwi bai, bai bai hwnwi chwng khnakha. Koi tarik wngkha mo dino? Tini bai koi din wngkha je nokni nok omo hai khe baimani? 7 din wngkha na. 7 din rok, satta kaisa rok hai rok wngwi tongkha. Sombaro, sombaro phaimani hinkhe ba 7 din khna, 8 din wngkha. Satta kaisa hai rok wngkha norokni ro tabuk se jora twi kebo khoroksa phano phai naiphaiya kho je Tipra Mothani wngwi je candidate bachanai rok hai da? Candidate bachanai rok phaiya kho, naiphaiya kho. Naiphaiya kho. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng sawi makha je borokni nok nukhungo tini kebo khoroksa phano phaiwi naiphaiya kho je neta hamjaknai rok. Tini bongni oroni local neta phaiwi bongni nok baimani nok photo bui talangkha hinwi chwng sawi mankha. Ba tini oboni bisingtwi tabuk jora twi o je photo bui talangmani kunu phano borokno kunu kok thaisa phano sapaiya kho. Hinkhe norok yong nwng chini bisingtwi je hasteni kha kaham Tiprasa rokno norok tamni kok kwcharnani muchung je norokni nok huk kwrwi tini nok sanani rok tei muchung. O, ang ba nok rok kwrwi, nok rok kwrwi hinwi ang bo sana muchung kha. Nok bo kwrwi, huk bo kwrwi hinkhe, chana bo mai kwrwi hinkhe, bwsa bo hamya hinkhe, abono ang bo sana muchung ta, nok rok ano khungsa swk phano rwthwng mana muchung ta ang ba. Hinkhe bwsa bwtwi hamya chaya wngwi tongo hinkhe, o bwsano da ang ba nainai, ang bo ani sori bo jui chaya hinkhe, ang bo ani sori da naijaknai, bwsano da nainai, chana bo mai kwrwi, tongna bo nok kwrwi, hinkhe ang ba nok rokno mana muchung tong ta. Hinkhe nini o nok tabuk nwng jodi sorkar riya hinkhe nwng sak sak phano swnamnai rok hinwi oro uansugwi tong. Oko borok sanwi se maya, borok nas naikol phaiya hinkhe Sak sak phano ang kunu mote khlai phano ang swnamnai hinwi ma tong ta. Haino sapra rok khlai phano haino basai kunu mote khlai phano ang tongano hinwi uansuk tong ta. Nwng bata rok tira mankha? Bata rok, bata rok manjago. Hwnkhe bata rok manmani abo baino ang choli chai tong ta. Hwnkhe uko ration mairung rok mano, hwnkhe ba ang aswk baino choli tongjak ta. Abo bai simi no nwng choli tongmani? Emne nono nini bwsarok tira nai? Hwnkhe ani bwsarok bo kwrwi mangse, hwnkhe ani bwsarok hinwi bahai khe chuba nai ba. Nini bwsarok khe kwrak kaijak bai kha? Hwnkhe bwrwi mangnwi le ang kaibai kha. Hwnkhe chwla masa, omo masa ang kai maya, o hamya wngma bai ang kai manjaya. O hamya wngma bai nwng nini bwsano tabuk jora twi mane kai maya kho, a kok nwng na bwla na? Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song. Nai nai di, borok je tabuk tongwi tongmani, obo to bai thangkha thik ase. Bai thangmani bisingtwi tini borok tongthai to tongna nangnai. Nini nok bai phano to buphang tola phano to nwng ma tongnai. Haiya do ba? Au. Hwnkhe hai hinwi no borok tini o nokha bo, obo bo tongwi bo kwrwi swk bai baksa. Tini o nogo no borok thulai chalai wngwi tongkha. Phaidi hwnkhe chwng nailainai o chuki bo. O nogo, o chuki bo pura twi sijak. O jaga no borok thulaiwi chalaiwi tongjak kha. Aswk khe khairokma mising jajak khapangni takhuk tei bukhuk song norok je nai tongnai rok. Omo hai borokno kisa khairokjagwi bono nok rok kaisa jeswk phano tangwi rwkha hwnkhe belaino hamnai hinwi chwng borokni khuktwino chwng saui mankha. Hwnkhe yang norok bahai khe o chuki o bahai khe thwi tongkha aswk twi kisi o. Thuliya ta, o watwi kisi wngkha hwnkhe ba thujaliya ta. Hwnkhe ang o bwsani nogo thwikha hwnkhe omo hwnkhe bo ani bwsano bo nok tangwi boswk tang phaimani hwnkhe omo ani nok ya. O abo sani nok. O jaga khe sabo tongwi tong? Hwnkhe tam khainai hwnkhe o bwsa hamya no oro ma sitograka, hwnkhe ani ang hwnkhe ba o bwsani nogo ma thwijaka ta. Ang aro no ma o nokphang malik khe tabuk nogo ta? O nokphang malik oro kwrwi, borok ayang uko o se. Borok ayang Bisramganj o se. Oh, mane borok apatoto oro tongphainani hinwi oro tangwi rwgra kha hai ta. Hwnkhe tabuk khe nwng thumani hwnkhe o jaga thuya hai da? Ihi, ang thuya. Onyo jaga thuo hai da? Iko oro thuo, omono ani no, o bai thangmani bai paimani pore se. Tabuk abo to nwng to oro thukani chwng saui mankha. O nok baimani pore nwng bo jaga thuo. Uko ani angsajwk nogo ma thuyo. Nini angsajwk? Aro. Bo khe kwrak kaijak kha? Ani abo uko bwrwi de. Kaikha, kainai ani sukrok mak tham wngkha. Chwla masa, bwrwi masa, hwnkhe o chwla kusu masa, hwnkhe bo chwla mangnwi bwrwi masa wngkha. Nok nukhungo tamo khe choli tong norok je bahai khe chalai tonglaijak. Ba obono karwi je bata maya nwng to sai tongo. Bata bai ration mairung bai simi choli tongo hwnwi. Hwnkhe oboni bisingtwi norok phaikhe phaikhe onyo kunu samung kwrak khai. Ihi ang khlai manjaya, ano yagul bo sanai kwrwi, yagul bo ano pengnai kwrwi kha. Ano boyas bo wngkha, hwnkhe tangnai, tangwi bo ang maliya. Hwnkhe ano ang ma uko thangnai bo, ang thangwi bo maliya, hwnkhe ano sap saliya ta. Hwnkhe ang bo hai kheno choli ma tongjak kha ta, tam khainai. Hwnkhe nwng mane o bata bai simi no choli tong, hwnkhe nwng mwkhwtwng rok kwrak khai? Haino mwkhwtwng rok kunu phuru khe ba kaio. Kunu phuru khe mwkhwtwng rok kisa misa kaijamani aborokno phalwi chori jao. Hwnkhe o thalik rok, buphang rok kaijamani abo bo, aborokno no kaiwi khlai ja ta, oko phalwi rok choli ta, thalik oko buphang rok bwthai rok. Hwnkhe abo hai kheno choli tong ja ta ang. Hwnkhe tabuk a thalik buphang buphang sudu bebak ses bai bai kha. Thalik buphang son watwi bai nobar phai bai nobar phai bebak no bai bai kha, sap bebak no. Hwnkhe nwng tabuk mane cholinani phano se choli maya, aswk ma hai obosta wngwi tongkha khaija. Ang tabuk cholina phano choli maya, khlai maya wngwi tongkha, omo hai khe. Hwnkhe ang abono bahai khe tong ham khlai manai, ang abo chinta wngwi tong ta. Hwnkhe tong twtwi cha twtwi bebak no. Nini mung tamo? O, ani mung hwnkhe oko Sosirani. Sosirani Debbarma. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, norok khwnai mankha je chini umor chakra bo tini saichung susuk bo tini bini bwsa chwla no twiwi tongo. Bini bwsa chwla tongmani bo tini kobor, kobor no hwnsinai bwle tini khasiya chwraini simi no 6, 7 ni simi no porwi tongphuru simi no bo mwtai hamya bai manjagwi tini bo mo hai khe nogo tongnani nangkha. Belai kheno khairokma mising jada omo hai family o chubaya khe tai norok bo jaga chubanai chini Tiprasa rok. Abono uanama mising jada khapangni takhuk tai bukhuk song. Hai khe norok je nai tongnai kha kaham Tiprasa tongnai rok phano je chini o mangpili ni bisingtwi norok borokno je mamani khoksa khoknwi phano chuba goro di. Aboni pore norok o chubamani bisingtwi borokni nukhungo tei kisa hamchai da mano, abono borok khlai da mano hwnwi borok abo norok chubai tongkhe borok khlai manano. Abono chini GPay number ri rwano, o number o borokno kisa chuba horjak rw rwdi. Chini GPay number hwnkhe 9366883473. O number o kisa bono chubajak rwdi. O chubamani bisingtwi norok khoksa khoknwi rwmani bisingtwi borokni nokrok swnamwi da mano. Abo norok tongmungno chuba kha hwnkhe borokni nokrok swnamwi manano hwnwi chwng kha khaio. Khapangni takhuk tei bukhuk song hwnkhe ang tei bisi kok saglakha, tangwi hwnkhe ang norokni logi tongo Kubui Langma TV ni norokni takhuk Joel Debbarma. Hwnkhe aswk sawino o video no mwthang gra siwano, hwnkhe ang ground report o tongo, o jaga o chwng nugwi mankha khapangni takhuk tei bukhuk song bongni nok tini ekdum tongnani jaga sun kwrwi kha, obo tongma bo tini tin rok se urijak, nok huk pura ekdum kwrwi, borokni aswk mohai obosta wngwi tongkha. Haini bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song ang tei bisi kok saglakha, jotono no hambai hwnwi ang o video no aswk sawino mwthang gra kha.